Helo bawb. So, dwi'n mynd i wneud y fideos bach yma, un bob dydd gobeithio, tra dwi yn cynhadledd IATEFL yn Brighton eleni. Cynhadledd IATEFL ydy cynhadledd dysgu Saesneg, un o gynhadledd am dysgu Saesneg mwy o'r byd. Ac eleni mae o yn Brighton, a dwi yma i gael ysbrydoliaeth a i gwrando, cyfarfod pobl, gwrando'r sgyrsia, a chyflwyniadau ag ati. A heddiw, ond y sgwrs diddorol iawn heddiw gan hogan ar enw Anastazjia o Brifysgol yn Skopje yn Macedonia. A un o'r pethau nath hi sôn amdano fo oedd HVPT. Dwi wedi clywed am hwn o blaen, ond dwi wedi sbio mewn iddo fo yn dda, achos o'n i'n mynd dallt yn hollol iawn. Ond HVPT ydy High Variability Phonological Training, os dwi'n cofio'n iawn. Sef, mae'n ymwneud â canfyddiaeth, so sut wyt ti'n canfod seinia, so sut wyt ti'n clywed seinia mewn ffordd. A ti'n gallu treinio dy glustiau, dy menydd mewn ffordd, i wella sut mae'n clywed seinia, neu sut mae'n gwahaniaethu rhwng seinia gwahanol. A nath hi sôn am rhywbeth o'r enw'r AXB task, a wnaethon ni ymarfer o yn y sesiwn, ac oedd o'n wych, ac dwi weld o'n syniad da iawn, a sy'n ei licio trio fo fy hun. So be di'r AXB task ydy, ti'n clywed 3 gair, okay? Gair A, gair X a gair B. So gair X yn y canol. A rhaid i ti benderfynu, ydy gair X yn y canol yr un peth a gair A, neu ydy'r un peth a gair B, neu ydy'n air hollol wahanol. A beth gan yr 3 gair yn gyffredin ydy mae yna un sain wedi newid. Yeah. So mae nhw fel minimal pairs, parau minimal, lle mae just un sain wedi newid sy'n golygu bod o'n air efo ystyr gwahanol. Ond, be di'r high variability ydy bod gen ti lot o leisio gwahanol. So dim yr un person sy'n deud y 3 gair. Mae gen ti 3 llais gwahanol o ran merched a dynion, neu oedran gwahanol, neu ella bod yna sŵn yn y cefndir, ti'n bod yn edrych yn realistig. So, er enghraifft, os dwi'n meddwl am air Cymraeg, fel sef o un sain, un phonem yn wahanol, fel pen a pan, dydyn ni. So mae E a A yn wahanol. So bydde di'n clywed pen, pen, pan, er enghraifft. So yr gair yn y canol, rhaid ti ddweud ydy o'n debyg i'r gair cyntaf neu ydy'n debyg i'r trydydd gair. A wedyn, ti'n mynd drwyddyn nhw fel yna. A be mae hwnna'n neud ydy, achos mae gwahaniaethu rhwng sain tebyg yn medru bod yn anodd iawn pan ti'n gwrando ar iaith newydd. So mae hwnna'n fatha fine-tunio dy glust i fatha, i really clywed y gwahaniaeth. So beth di hwn mewn ffordd ydy treinio'r ymenydd i gynyddu ymwybyddiaeth ffonolegol. Ymwybyddiaeth ffonolegol di yn yr iaith. A o'n i'n meddwl bod yn ymarfer gret, achos wnaethon ni'n neud o'n Saesneg, ac o'n i'n meddwl, so hwnna'n gret i wneud rhywbeth ola efo dysgwyr Cymraeg.